Malumenza nshapita wa 20 mukulu. Twetumane kupanduka twakumva bantu binyika chidila echine Malata. Bene chidila kutwakijila bimpe bitamu. Mufa mashika makola. Bwalu mvulovulo kawabunyi. Nangu kutemesha bukapya. Twetu kusemena bonso bwakota. Polu kwangula nkunyi bwakwela mukapya. Nyoka kupatukamu. Kunyema luya. Kumusima kuchanza. Babo bene ditunga bamwana nyoka mulembele kuchanza cha Polu. Kwambilanga na bune. Bushuwa eu mushifyanganyi. Na shemu panduka kumayi vija mukulu jamu umunyoka. Kadi Polu kunyukula chanza. Nyoka kumata mukapi. Kadivwa bimusama nashi. Bakwabo bakobele mejine. Polu ne ule mubidi. Nashi ne adishinde panshi afwe. Kuinjila buchitu pachile nashi kumona bwala. Kekwela bumeji makwabo. Bambane. Muntu mvije. Babwipine mwabao. Bavalupangu lwa Publius. Mfumu wachidila. Muntu ekutu akijile bimbi. Twetu kulala kwende matuku asatu. Tatwende wa Publius uva mubulalo. Usama mubidi luya ne munda mwa mukungulu. Polu kuye kumumwana. Kutendelela mvidi mukulu. Kutenteka imuntu au byanza. Yeye kumva bimbi. Keba bedi bakwabo bamuchijila kufika. Masama abu kujika. Bena muchijila kutusankisha ne bintu bishilangana. Diba dakula yangana nabu. Kutupa bintu bitu vatukengela bwalwendo. Kunyima kwa ngondu isatu. Twetu kubwela majua aku Alexandria. Ava jina ne mvije ya mapasa. Ava mashale muchijila ngondu yonso ya muvu wa mashika. Nangu twetu kufika nao muchibenga cha Sirakuse. Kushala mu matuku asatu. Tumukamu twetu kulonda mwelelu wa mai. Kufika ku regio. Buchelu pepele kujuka luseka lwa kuinshi kwa ditungu. Twetu kwenda amumatuku abirichanana. Kufika muputi yoli. Muchimengechi twetu kusangana bene chisumbu chetu. Bava balombe bwatushala na bulumingu lujima. Ke mutu akafika ku Roma nangu. Benedita baba mu Roma. Baba mane kumvwa lumu lwa difika jetu. Kuva buto ne kuchisalu cha Apiuse. Ne kunzubu isatu ya chala benyi. Bwakutu akidila. Amupolu ubamwana. Kukola imoi. Wela mvide mukulu tuase kidila. Tuwetu wamana kufika mu Roma. Kwanyishabu bwapolu ashale panka yende. Bamulama anukudi musalayi umwe. Kupita matuku asatu. Polu kubikidisha bakulu babene Yuda bava mu Roma. Bamana kusanyila kubambila yene. Bana betu. Chimwendele chisamba chetu bolu bubi. Chimunyange bibijilu bya bankambo be. Bava bankwata mu Yerusalemu. Kumfile umubyanza bya bene Rome. Aba bamane kunkonkolosha. Bava base kundekele. Walu kaba bansangane ni chilumbu cha mwakumfunjile lufu. Kadi bene Yuda kubengane kanu mulekeji. Kemema kulombane nutume chilumbu chanyi kwa Keza. Harichena ni moyo wakufunda chisamba chetu wakulumbulula nachi. Kepandi mulombe bwakumonangana nenu apa. Mbansuika lukanuelu Polu bwa muntu eu ujibene Israeli bonso batekemena. Mwanda munabune. Bene Yuda kimba tutumina mukanda na shuma udi utangira bwalu bwebu. Mwane etu na shuma kimufuma kuntu wako. Bwakutuambila bwalu bubibudi mwezi. Na shaku tujadi kila malu ebu. Nangu tulibaso kujumvuile meja ujiwele. Bwalu tuliba manyene. Chisumbu chuji mubwele achi. Miaba yonsu bantu badi bachibenga. Jituku diva bumvangana ni Polu. Bantu bapite bunyi kufika mwabe uvoye ulala. Polu kubalongesha kudinda to ne kujilolo. Kubumvuisha bimpe malu abukalenga bwamvile mukulu. Uva utela myako ya mumikenji ya Mose. Le ya mumikanda ya Bambi. Ukeba amubwa bitaba Yesu. Bamwe bava bitaba bakwabu babenga. Bumu vabuka bayi base kumvwangana.
bakavu bake bakutangalaka ke Polo kubambila amune. Myako ivo nyuma mwimpe mwambile bankambo benu mukana mwamwambi yeshai ivo pabwalu. Uva mwamba ne uye wambile bene chisamba echine nenu teleshe kanu inu jungulula nenu tangile kanu inu mona chintu walu nenu bene chisamba echi nudi bapapishe moyo we nudi bajibike machi babuite kumesi nudi nubenga kumona nubenga kumvwa nubenga kushingulula maana nubenga kupingana kunji wameme kunupandisha njinu ambilane mvirya mukulu mutumine bantu babisamba bikwabo mukenshi walupana bwalu bobo neba uteleje. Polo wambana bene Yuda kutangalakangana bende belangana mpata mikole. Polo kushara bili mubibiji bijima munzu buvo yehufuchila uvo uyukila ne bonso bavo baya kumwanangana nende uvo umanyisha malo abukalenga bwamvile mukulu ulongesha ne moyi mukole bili bitangila mfumu Yesu Kristo kabayi bamukandika.